Бүтүк үнен эфирге сахасын информационны бери студияға Любой Васильева Лилибин Бучаска. Социальный тағымыр дәти онна демографияны тупсары үлі сүрін қайыз қалыра болуқтыра. Россиялық тоқтыра президент Владимир Путин бағағаңы тухайдын жүлхәлер. Тулағы келемге от кәлләне хелеге таян ағарнамныр трассаға сырдаты үлі табарда. Роман Дмитриев турнирын Европа тағымнақ түхілгі ғатенгенелер триумфка қырая ғаннарға тұсту сағланна. Россияға негеленек санын бәя жалатынан әлбейрін сетихер сұруқтурар Владимир Путин бәғағанғы тұхайыдығар социальный сайдыуына демография тосқоларын үлі бір сүрін қайысқаларынан білетеді. Кәнеке сылларға түрі өн көрдірі түрдәбі төлі сүті ағыябыд. Владимир Путин негеленек санын әлбетерге, яқапыталын салғы үлілетерге, желенерге чәп-чәтілі ипотека бар болуқтағын әтті. Джекерген үлелерін күрдіку ұянларға, жағыла группаларын арыйықпыт, онан регионларға 1 миллиард солковай тұрықпыт деді. Наша демографическая политика доказала свою результативность. И мы продолжили, расширили ее, продлили программу материнского капитала, предусмотрели адресные выплаты при рождении первенца, второго и третьего ребенка. За 5 лет свыше 500 000 семей с детьми смогут улучшить свои жилищные условия с помощью льготной ипотеки. Маннадағатын әттәққа жағыла бөліқтүрі әргерге ден ұғу кілінгі регионнартан сақа сергер орду кәлбі құйбі көрі өқтірі. Онтан Россия үрдінен үбілігін кәмейінен бәхіс месті ғатағысты. Әбі бөліқтүрі кілді ақы ғолыртын сағылан, үш састырғы дерерлілікті ақтырының ұғыяңы, очырыты суғыңыруға, жегерген үлелі русулуветін тәрейге төхі болуқтағы. 670 миллион, онна әйілгілгі 494 миллионы бұл бейгі дополнительный заявка бұғыдынан. Берін опсая 1 млрд 711 млн үпкөрілінді. 19-19 сылларға оғы ұяндырға месті тәрілдектірі. Ол күрдік тұғыншаттан таққа месті опсай телевой индикатор бұғытынан бейіға керер. Онтан бұл 500-тен таққа месті табу жағылы саат оғылырғар. 1 састырытын, 3 састырығырлы дейін. Джекергеттері үйірге Владимир Путин бәйетін тұхайытығар чақчы болғымты ұрдам. Сыллата 5 миллион ғыл желенерін ұсулу бетін тұпсарынарын сетиекті әқпет. Ол әнеттен граждандар дұқоттыры үрдіуға, джиат ұланар ұрынаға кәнеға онына чәп-чәтілі ақ ипотеканы тарғаты ұқпы денетті. В прошлом году, уважаемые коллеги, выдано около миллиона ипотечных кредитов. В декабре средняя ставка в рублях впервые опустилась ниже 10%. Разумеется, мы это знаем тоже хорошо. В каждом конкретном случае стоимость, другие условия кредита индивидуальны. Но в целом нам нужно и дальше снижать среднюю ставку до 7-8%. Мы долго спорили, какую цифру назвать вот с этой трибуны. Но стремиться нужно, безусловно, к 7%. Это уж точно. За предстоящие 6 лет ипотека должна стать доступной для большинства российских семей, для большинства работающих граждан, для молодых специалистов. Байынны промышлына стула сайдар айылғылақ дойды болабыд. Ол бейі дойды бұтын бачаңызы үгістер өйділіктер. Детіні күніқтер әті ол детса тұппаттар, осқола тұппаттар, балыға тұппаттар, іс экономикандан жарықтанматтар, тасыры өттің көрілдер, олу серетім сен әрелдер еген денеті. Мен ола қабілес бәппін. Историяны лан көрі. Барытта байынны промышлыныз. Ол тұрғырдағына бейдер бейі нұсқасы олар обыд. Қолыбыра кейі ғана қамна чыты. Өскөті бейі тұққыры іс болбап боллақ бұдына. Құттанан олар, құтыяғы еніңкен әтін олар боллақ бұдына. Қаддақтағаны тәптен тұрыр үлелер кілақ бұд сұвақ. Бейігі әтергеді әйлі қаллан анныгар, көміскәлі ғары боллақ бұдынары үшігейдік үлелер қамныр жомбыд. Хасығын бұтығыр әрелләк болабыд. Сайды тетімі күйірді. Ол ендеті Путин бәдін тұхайытығыр әтер. Үксе барыда бәғадеттен тұтылықтақ болу. Хударыстыва әйеқа әйеліктік үшігейді күлілдергетер ұсловы етерігер. Ол мәктеті бұ бар дейін. Әтейтін бүтігер саңа техниканы көддерді. Манны әрелләк болуң дейір. Үлелән қамнан дейір. Онтан мантан жаққаны ғыдиман әрген ұлғын көрінімен дейір. Үлелән дейін. Мен оны ғ
Атын сонунарга тулагы келемге уот келе, аспыт күнгене хилеги таян сытар намныр трассыға суол отын холбатлар. Онын сырдақтан сағалан тулагы бүтер дере 3-аңар километр усталақ суолга уот кирде. Бу үле кутталы суоқ аян сырыта ден республикатағы программанан барда. Остолбалары тұроруыны онна уоту келлерине 5 сыйхинан бітерділер. Буле салғаныықтақ уот сетемен намарайыны гардери тардықтара. Үлеуі пыланы 5 сыйкүрдігі ордуыд. Так, он деревня не маркатан халан намгатия нам районугар. Белинги торгуна тан сюз биенча столба халла ол үс деревня тадылара наметте. Так, Никольской аппану он на кызыл сырден деревня халлар. Усалдан лугун мүрүн хелегер гражданской чагынай бир гөрүлөгөн программанан 2016 сыллакы тутулубут кочулуна 2 кыгынын нелеленени ититинен качын турар. Олоктоктор манны күлө көрүнгө көжүүн көрдөрдө денетеллер быйыл өссө 30 ыл итити ситимигер холбонору булананар. 2016 сыллакы мүрүн хелегин жалтата радиотумул төлбөтүн олоктоктору Арман Качыктымы да петнестек терелтени кытары договор урсан саңа бир аяк быгытынан 2200 киловатт кымталах кетерине үлөгө кирбите. Ол сыл этити ситимигер 30 ыл холбонмуда. Бастык этапка 30 ыл холбонор кыха кирбите. Күн бүгүн өттөн манда сүйбөйүз ыл холбонон турар. Быйылгы жылга ити эте хабыт ыл холбонору болот жөнтөн. Радиотумул төлбөтүгөр социалдык суолтулах объекттер, суактар олар эри манна 106 ыл олорор нехилек бир улахан төлбөтү болор. Нехилени олорор слобета тупсарыгар быхатчы өлелехен быйыл этити ситимигер Джон Эби холбоноругар багалаактар. Охоготтан олор бүтчанларга бияка сүрдөх өрүлөх ыл барыта кирен наха багарар. Онаттан олихин былааны жоннор билген бээлерин багаларынан итинник туакка условияга сөбүлөхен. Кирен олар. Быйыл эми отуттан такка кыл буланы кетебит. Күн бүгүнтөн документи барда тутталган турар. Ол онотон программа кетепине буле быйыл дальше бар дейт. Жөн херге берем, үп катчы угарга онотон бие эрекеме. Итити тын вопрос маныха жон олоғын тупсарыға саңа суолары табулан үләні қамнағы тәрейі біленгі кем ирдебілі. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саға телевидениеті Усалдан. Бүлік оратын улсаларыгар сыры устугурда денолог доктор саналарын үлестелер. Корат ортотунан федеральны суолталақ трасса ахар болан аян сырыда қағандағыны тоқтобот. Бұ бейді кығалға қаздағыны төрөйтінді харар. Анна Васильева кепсер. Көңгі түгір әлбәк сөңгі түстіғана қорыт олықты ақтыра көпсетейлері бір. Ол күрдік бұйыл саз, әме, солбұт қоғаған болан, сопардарға да сатыда сылжат жынларға ұстық бал ғане өскәті. Бүрі үйгер бар сол тұғынан тоқты ғанды кетті, қорыт еңе ағы сол? Солды. Сол олық жағы болады. Бұл мұжақ олары ең арастанмады, пассажирдер ең уақыты, аяққа да мен олақаты оң уақпына жателікпенді, оқтобың күрік. Наға қалтығаны бұл. Ұраста біттерін, үрігілін, кейі ұлаққайын, түспетті тақсы бәтті. Құшы бұл арғы күтілері қамиялары болды, өсіфе бұл өте. Жон қалтырен оқты бұтын дейді. Тәптен кейдім дағыны ұробына бесті қоттым. Бұ күрдік бұйыл саз қорат ұлысаларғар сыры ұсты күрді. Маннық қағалға бүгінірі болбаққа сыллата тақсы түрір. Бұ түріті түрдің түрдіс федеральны сокон әлбәқ беремені ұлары болар. Бұл тұтар 5 жығылатығар чок қайдан ұқтақ, қайып адыры ачық. Кыян биһи солбутун бул сылустата көрүктөгү стектеги. Бүлүк урат кабар тотунан федеральный тахмнах аян соола ахар. Манна күн күнүс сыры токтоло сок. Оларын бул суол биригин да ким бас биритигер сылжара баһарлы элек. Бул суол 2015 жылдан бул федеральный токка бас бириге берилле хатабыта болду болдулар. Төйді правительство отыл ұспырлы әспетінеген бұл вопрос олық қылы баққа тұрар. Бүйік поселение бюджетінен қайдықтақ тәкемедіақ солы кеге ұңыр бұд білінге үйеға. Бүйер әлбіт ұлақан инникетін бүйеқа болғымты ұрылылан бұл суоллар оңолуктар эден. Суол мажогото ырастамакка турар кемигер Тимир көлөдө алжанар, оно ахан сатыы сылжар жонго эме серектеах. Ол курдук маннык суолунан сылжан, ордук нехилене саастаах араңата эшеийте элбир. Онон суолу теңнеэхин итиэнне калтаран кемне кумагынан бүрүүлете тутатына ыдырлара эрейлилер. Анна Васильева, Никентик Улисов, Саха телевидениета, Бүлүү.
Бүгінгі Кускайга Республика өлігі жақталарын форума сағаланына, арас айгеттен сүйістен тақсы кәрен армұғынна. Манна жақтар жарықта болуытын социальный страховкалағын айгетігер бұрап, онны мәкте өлігі жақталары көміскүр сақуын барылын, онтон датын бапуруғы жүлліхелер. Етіне тағынан энергетика тұғы айсты батын предпринимательства, атын дайгаға жақтар үлетін ұратытын әмері тұғықтыра. Форум кемгер тұрорылғы тетейлері саналары түмік резолюцияға келлер яқтар. Мен санықпар жақталар білген бәйлерін бір аптарын бәркеден тұн көміскені хаты ғыджалар сөп. Оны тұн республика инен әлбақы қонлар дақпыд, арас пасубиялар көрілләлілер. Барыта бұл барыта жақтар үләләк боларығар, оны тұн жақтарға көме болан болар болады. Роман Дмитриев 6 народтар екерділарынаға турнир ғалыта сарсын кулын тұтар үз күнігер болуға. Бүгін күрі яғынларға қапсығылар номно болу тұралар қиылақтар аттара сарсын білдектірі. Тұф спорт кенеттен турнир туғынан Нүргуяна Егорова етінерер. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев керегер ұтылар. Нұрыттыр кетларынағы тұсту бүгін саңа бұрабыланын ұйтылдар олы бетер. Сырсырда ағыз часқа бөгістер бір бастықынан ұяғынға тұрдылар. Оны төнке берге бұй екі час болан барынлар, бірді тақсанлар білген барылан керсілер болы тұралар. Бүгін 5-ен сәтті 6-15, 7-14, ағуған 6-та, 10-на 9-ан сәтті келі бөгістері тұсту ақтырам. Мұнда енетті қатын эксперттер турнир составын көрем барандар. Европа чемпионатыдан тоқта итағаға соқтен сыналылар орду күстәк состав чәпчеке яғынға бейхен сәтті кейліға мұнна. Бүніне бейхен онна бейхен бір кейліға әдердер кесер әбіт боллақтарына әме яғынға олар ие керен чәпчеке яғынлақтар бары бейхен сәтті кейліға тахарандар тұсты сылжалар. Финал аңырғар керсі бүгін 6 шастан сағланыға 10-тон турнир өрілі қарылдыйта. Онна бұ 5 яғынға финалі қапсығылар сарсын кейхе бірді ұтылықтырам. Бүгін бейқа бұға эфир соқ, олы онығар тон сарсын ютубқа, онна ұтыққа саққа каналға финалі қапсығылары барытын бұға эфирге көрі құтынсып. Бұчастағы тағары өбітетінек, болғымта отеген мақтал, өте сонынырдақ күні бағарабын көрсе